Hello again, mbola tsara antsika jiaby. Vidéo ty mila nataoko fa taratara aminay ty fa izy ty mila nataoko ho toy le vidéo nataoko farany igny. Ho an'izay tsy nahita afaka mizaha. Fa tamin'ny farany zay zany nivolagna karaha ty hoe antsika ty tonga ambony donia ty misy asa natao ho antsika. Zegny ny fandinihako azy. De arakaraka olo ma zegny fa za zegny mizara le fandinihako azy basé am'le manakory cerveau-ntsika miasa. Aminambaka zegny hoe atsika énergie en tant que neuro-végétative. Iasa i za tsy mahay, na Zagnahary nagnamia izy na koa ho an'izay mino réincarnation hoe igny zegny no asa vitanao tamin'ny farany igny de anao tonga amin'ny réincarnation zegny moa hoe ifagnahy agnatin'ny vatagna vaovao. De anao tonga amin'ny vatagna vaovaonao igny zegny manohy le asa nataonao tamin'ny farany. Tsara igny, tsara ny tohiny. Ratsy igny, mila micorriger izy ndraiky anao. Zay zegny le finoana réincarnation. Ho an'izay mino zegny. Fa en tout cas zegny, ohatrandraha zegny zegny ny fiainana. Zegny le asa andeha ataonao ty. En tout cas, ny raha haiko foana, raha inoako dia zao. Hoe atsika énergie neuro-végétative. Végétative zegny miaigny automatique. Automatique en tant que tsy anao mampitempo fonao, tsy anao mampietsiky poumon-nao, anao miaigny. Fa réflexenao ndraiky mikikiny, anao ka miessayer mitana fahinanao. Raha zegny regny zegny neuro-végétative, tsy anao mampatonga jerinao miasa karaha machine. Tsy anao zegny magnano igny zegny végétative. Neuro ndraiky miaraka mijery, mavita mikomandy. Fa en même temps zegny en tant que olombelogno atsika am'le fampodipodiky, en tant que olombelogno zegny atsika misy soul, spirit, mind. Raha zegny hoe fagnahy maha-olombelogno, fagnahy mampiaigny ary iaigny maha-olombelogno ty vatagna ty. De agnatin'ny vatagna zegny misy ny eritreritra, agny le jery miasa. I fomba nagnamboarana antsika ty moa zegny tsy maintsy hoe balancer fô. Misy ny atao hoe trigger potential, action potential. I raha zegny ohatrandraha zegny misy ataoko exemple misy olo zegny raha mampivasira anao. De tsy maintsy anao vo trigger, mihetsika anao. Fa jerinao ndraiky afaka misafidy hoe hovasira za na tsy hovasira za. Zegny zegny le asan'ny coach ataoko. Za moa zegny ho an'izay tsy mahay afaka mandeha mizaha credential na amin'ny introduction na. Fa za zegny neuroscientiste coach. Zegny hoe zegny entraîneur hatonga jery cerveau mizaha ny avy amin'ny eritreritrinao zegny za hoe ity ny guide azoko amigny anao ampiasainao karazagna pratique, karazagna guide zegny za de zegny asana, zegny raha ataoko, zegny coach ataoko ho an'izay intéressé afaka mandray mangala consultation miaraka amina. Fa ny vidéo andeha hikoragniky niany ty zegny satria afaka mitandregny vidéo-na koa andre na de tsy hagnano coaching miaraka amina zegny, ok? De vidéo tiako volagniny niany zegny momba hoe le asa ataontsika mila mitandrigny atsika en même temps. Na de tonga eto zay satria ny mentionné ko zegny tamin'le vidéo-na farany igny hoe misy karazagna olo zegny tonga ambony tany ty ho za hoe andeha hagnampy, andeha hagnanatra raha magnano zegny. Ya, fa ny marigny, ny tegna satria tsika énergie, dikan'izegny misy vibration, igny tsy vola igny, mihetsiky lava igny. Ny tegna antony naviantsika ty dia en tant que énergie io dia hi-expand, hivoatra, hivelatra, hitombo. Tsika hoe mitombo hoe atsika no mitombo, bien sûr atsika mitombo, fa ampitombo le consciousness, le fahaizana hoe ity atsika olombelogno. Igny zegny mitombo arakaraka le ataony tsirairaiky. Aza mieritreritra anao ke anao tonga aty ke za ty tsisy dikany, fiainana ty ny tsy problème maro, ny sasany tsy marigny zegny. Matoa anao tonga aty anao précieux. Matoa anao nifidigny ho velogno jusqu'à niany ty.
Anao précieux. Matoa anao naharegny vidéo ty. Anao précieux. Précieux en tant que olombelogno namboarin-janahary ary tsy ambony tsy ambany zanahary araiky fa nagnamboatra antsika jiaby ary atsika i samby miaigny i fiainana rara ty rara i fiainana ty précieux izy ty rara izy ty satria nagnino satria izy araiky fô izy ninao izy ivatagna namezagna anao ty no ampiasainy karazagna hoe fitaovagna nampiasainy fagnahinao maha olombelogno anao ifagnahinao mampitovy anao amin'ny zanahary nampiasainy namigny anao ivatagna ty tadidia i fiainana tsy ninao anao tsy mikontrôle izy io anao mikontrôle expérience ataonao ndraiky iainanao fa anao tsy mikontrôle i fiainagnanao i hoe mbiagna izy ty tapitra na mbiagna izy ty alain-janahary igny tsisy olo afaka mikontrôle igny ary olo jiaby tsy maintsy mandalo amin'ny farany legny teraka tsy maintsy ho foaty igny defa tsy me jusqu'à malomba mbola tsy hainy scientifique re manakory magnajanona igny ndraiky agnova igny peut-être un jour mais bon ça fait tadidia zegny fa tonga fiainana ty anao hi expand hampivoatra hampivelatra fitiavana satria nagnino satria ifagnahy maha olombelogno anao izy fagnahin-janahary itovianao amin'ny zanahary nagnamboatra anao miragna izy ifagnahy aminao i dia fagnahy fitiavagna ary fagnahy balancé raha jiaby momba anao balancé izegny mila tadidy izegny mila appréciegny ary le fitiavagna andeha amenao olo ny olo amenao azy voalohany dia anao ka mitandrema za tsy mivolagna tsy tsara magnano martiry hoan'izay choix-nao igny fa mitandrema na dia magnano martiry ary anao tsy hovon'ny martyr syndrome tsy hovon'ny God syndrome zegny hoe za mahay raha ataonao anao mila magnano an'izao na koa hoe martyr syndrome hoe za ty efa tsy olombelogno amin'izay za mandeha an-dangitry non zanahary mitia Zanahary mitia anao hagnano asanazy tsy martiry naniely fa hitondra fitiavagna amin'olo ary aminao manomboka aminao manokana voalohany dia afindranao amin'olo dia zegny ny complément ny vidéo nanomoaly igny ke merci andry mitandregny dia raha ohatra moa zegny intéressé hagnano coaching one on one miaraka aminao dia mandifasa MP mais pour le moment je vous laisse dia magnaraka koa dia ny exercice zegny amin'ny farany moa za tsy maintsy magnano izegny fô dia exercice mila ataontsika zegny hoe mitia atsika tsy ho martyr fa hitia atsika ary hitia olo après ok alors à la prochaine bye for now